Noj qab nyob zoo na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb tuaj ua si na. Peb tuaj ua si, peb tuaj es ci qaib noj. Ob tug lub laj kab os. Laj kab qaib. Peb tab tom rau taws no na, peb tseem rau taws no peb yuav mus tua qaib ci noj na. Mas khiav li ne. Peb tab tom yuav tua ob tug qaib no na. Nej caum qab saib ib pliag. Nej caum qab saib ib pliag peb yuav tua ob tug qaib no noj na. Tes ib co kab tsib no thiab. Ib co tuaj mus ua teb thiab sub tsis lom zem li hnub no. Hluav taws twb tsis cig pob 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 lawm no thaum twg mam tau nqaij noj. Tsis nab qe dhau os. Yog. Zem kawg nkaus na, hnub no nej sawv daws caum saib peb na, peb yuav tua qaib noj ua si hnub no na. Nej caum qab saib ib me ntsis peb mam li thaij rau nej saib dua na. Tam sim no na, peb twb dob qaib lawm na. Peb tsis muaj nyiaj ces peb ob peb leeg tab peb yuav tau ob tug qaib me me no xwb na. Nej sawv daws caum qab saib peb ci qaib noj saib puas ntxim qab na. Npab npab nauj li ces tuaj noj npab nauj xwb. Muaj muaj kab mob kawg nkaus li ces tsis tau mus ua si nram nroog ces tuaj pem tej kwj ha xwb na. Peb tuaj nyob ib thaj kwj ha lom lom zem li no na. Lom zem kawg nkaus li, peb lub cub tawg tseem twb tsis tau cig hauv no na, xyov thaum twg mam tau qaib noj. Peb coj ob peb tus me nyuam ceb ceb muag tuaj thiab. Peb ces peb coob coob ob peb leeg tab ci ob tug qaib me quav xwb na. Tam sim no na, peb tab tom ci qaib na. Lom zem kawg nkaus li na, leej twg khoom ces hnub no tuaj nrog peb noj nqaij qaib ci na. Peb muaj ob peb leeg na, peb muaj plaub tsib rau leej li. Ces peb yuav ob tug qaib no tuaj ci peb noj na. Hnub no yog leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj, ho yog cov nyob deb deb no ces nrog peb noj xov tooj na. Lom zem kawg nkaus li os. Tsis tas ntawd coj ob peb tus me nyuam kav kav tom tuaj thiab. Ces nej sawv daws caum saib na, ntsis peb ci tau siav saib puas ntxim qab na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Tshav kub kub kawg nkaus li na. Peb cov poj niam xwb ces npab npab nauj tsis paub ci qaib. Cov ko ntshe ib tug tua ib tug hlais. Hlais cov niag hnyuv. Hlais cov niag hnyuv ntawd. Tam sim no peb ob tug qaib twb ntxim qab na. Rwg, ua cas yuav noj kab tsib ntau li ko? Es koj, ces niam tij twb laj laj chais tau koj tus ko. Pem no twb kub hnyiab tag ne mas. Tsa, tsa ua no. Ua no kom txhiab pem sab hauv no. Siav ob txhais ncej puab hla tau siav. Ua tias ntxim qab kawg nkaus li na. Tab sis mas kub kub hnyiab tej qho. Kab tawm dub tag nrho li lawm. Ua nuv, Tam sim no ces peb cov nqaij siav lawm. Cov koj tsis yam tim no thaij koj. Nqa peb cov npias los txawb no mas tshuav pem ne. Tam sim no na, peb twb yuav noj mov lawm. Ha. Lub tsis tshiab. Ob tes koj yog npias. Nqa pob zeb los zaum xwb tiag lawm. Coj nej sawv daws los nrog peb noj mov na. Peb noj haus npias. Peb noj mov pab noj pem roob xwb os, thaub xav li cas na. Nqa ci na. Mày lẩu vừa thôi. Nws tub no koj. Sib tawv tseg. Tam sim no na, coj nej sawv daws los nrog peb noj mov na. Ua cas sawv daws los nrog peb noj mov haus npias na, lom zem kawg nkaus li os, tab sis lawv khiav tas lawm na. Leej twg tsis noj ces khiav mus, ces peb cov no noj. Koj phab tsis tiab los? Los mas, nej tus ko na, los na. Peb noj, peb noj. Peb noj mov na. Peb haus peb, lawv tsis haus na. Nqaij thiab, kab tsib thiab, npias thiab. Puas qab no? Haus, leej twg haus npias haus. Haus npias mas haus. Ib nrab khau aum, ib nrab khau tawv. Los, ib nrab no na, es cov diav muab cov los. Muab nej cov mov no nchuav kiag tau no, muab no tais daus ua kua no muab los. Lom zem na, nrog peb noj mov. Tsis tig li hov txhob. Peb coob coob ob peb nyuag tus no, wb cov me nyuam thiab. Cov no daus dab tsi, lub no daus dab tsi no? Peb noj nqaij tag, tshuav daim ntaub no xwb. Noj nqaij noj mov tas, tshuav peb tais kua iab haus tsis tau tag. Nej tsis tseg tais kua peb xib peb ib qho li. Nej cov me nyuam ko mas tsis tseg qhov peb tub qa li yom. Tshuav ib qho nqaij ntses leem nyob no xwb na. Nqaij qa. Noj huv, noj huv, ua huv. Noj kiag na, txiv neej nraug yus noj, noj kiag plhws kiag no tod, plhws kiag no tod, haj yam qab ua cas. Ho yog ib ntsis tej tus sib hlub mas tsam ib nws mas noj yam cov kua rog. Tsis muaj kua txob tsis muaj ntsev li. Tam sim no ces peb noj mov tas ces peb yuav mus tsev na. Noj mov tas ib pliag, noj mov tas ces tshuav ob tug pog no zov tais, tshuav ob tais kua. Xob puas tshuav nqaij li na? Tsis pom, koj zaum puas ob txhais ko taw no tsis pom. Tshuav. Xav tias tsam ib ntsis peb huam loj dhau. Peb cov poj niam tab cav nqhis kua iab os. Cov no niag pog no huam loj dhau yuav npau phuav tsis noj los. Koj rog rog tus koj yuav cas nqhis iab na. No ces peb noj tas, tais npias dawb vog no tsis muaj dab tsi li. Tshuav tus pob txha no puas qab me na. Es koj cia leej twg nrog koj noj tus pob txha ko na? Qaib lees no los. Ua leej twg txiav txiav tawv tuaj. Lom zem na. Hnub no ces peb tuaj nyob ntawm ib thaj dej los lom zem kawg nkaus li. Lom zem kawg nkaus li na. Coj nej sawv daws los saib peb noj nqaij qaib ci los xaus no xwb na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.